e che tu l'hai fatta c'è metto il nome tuo sei tu il creatore e bravissimo no sembravo veramente a partito o non dimo pagionate raga sta mappa è stupenda questa mappa è bellissima questa è la mappa di counter strike non puoi guidare come stanza anche è morta bastardo vai tutti a me vi è da ridi no ho visto una cosa poco legale c'è uno quasi a sciarco c'è uno faccio ma non lo dico al finalmente Amo la bomba, la bomba, no c'è te la bomba, mi hai f***ato, mi hai f***ato, mi hai f***ato Abbiamo vinto, grande, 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 l'ha fatto fuori, c'è Taralupo ancora, bella Sergio, bomba, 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 gg, gg, un colpo ti ho fatto Lucio, no non si dice quando siete morti, grande Sharky Bella Sharky, Mario non c'è andato da solo, Taralupo fuori, Taralupo fuori, Taralupo fuori Bella, bella Ale sta sopra, Sergio sta veni da mie, Sergio sta veni da mie, no ma affatto, gg amore, gg amore Morto Taralupo, morto Taralupo Mannaggia a te Sergio, le puzzolenti Guarda qua quanta roba Dai, in due, dai Ma come f***e, se si spara da dietro all'angolo, la rimaccia Amo, non mi vieni davanti, ma che davvero L'hai messa a mare o bravo, dipende, dipende Ma dovete dire le cose No, io stai a dire cosa devi fare, io stai a dire 2 miliardi Venga Uuuu, grande Oh, no, che arrivo No, che mondo è Sono morto Parano Eh, no, io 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 No, io